desisyon para tapos pwede ko. Hanapin anak ko yun ay napon. Sabihan na kaya. Wow. Anak ko yun ay napon. Nakaralan yung makapit. Pasali mo kamalutong tapos. O di balik minagin maluto kailan kaya. Sino mo yung mag-serve kayo? Mong tao ganyan eh. Mag-serve ba? Kasi siguro nakita. Na? Kamu makain. Ano kaya kanta pa na kami correct? Kamu makain. Ayan yun. Maya payabak po kaya kayungan. Kingal do iti pagmasosyanan ni Santa Iglesia, ingkapigaganakan kang San Isidro Labrador. Kambeda po din kaya katamang pansariling kapag nasan kaniting misa, pakiyabetala naman po din makatuking intentions. Ingka pasalamatan da po din Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Joe and Rose Tolentino and family. Kapasalamatan da naman ding magbasusi kingal dodang kebaitan, Diras Ian Tayag, Percy Kanda, Angelica Jewel Faith Dirit. Special intention, Dietz and Ita David and family, Felipe Pajardo, Maria Lorena Pamintuan, Rita Estoya, Villamor and Rosalina Tolentino and family. Para king malalagwang kapaldanan dari, Brother Pat Ahos,
Carmelita Galang, Angel Pajardo, Elmi Ronquillo, Maria Teresa Sampang, Belia Trinidad, Joy Manalo, Bianca Marie Santiago, at Rosel Montemayor. Para kingalananggang kapainawaning kaladwadari, Domingo Senior, Lisel, Domingo Junior, Wilfredo, Monsignor Aquilino, Gloria, Antonina Death Anniversary, Virgilio, Marina, Isidro, Isidra, at Gloria, at ding maldang kaladwa king purgatorio.
Iya'y nagdugewanan ng Ginoo, tumula kamo magsaya kamo. Iya'y nagdugewanan ng Ginoo, Hallelujah, Hallelujah. Magkantang bayong galit ng Ginoo, hurian natin magsayang puisa. Malaos tamo kami ng magsayang puso, sasambating Ginoong Diyos ng kaligtasan. Iya'y nagdugewanan ng Ginoo, tumula kamo magsaya kamo. Iya'y nagdugewanan ng Ginoo, Hallelujah, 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 Hallelujah. Ilagyan ng impampo ni anak po ni Banal Espiritu, ang grasya ni Ginutang Yesu Kristo, ang lugod na ng Diyos, ating pamakyag ni Banal Espiritu, mantabi kaya kaingan, may payaba kaya kaingan po, at kaya sana po San Isidro ngeni, San Isidro Labrador, ang patron da rin sa Blanca Patatang Ortelano. Bangkanita, bebetang matampang ganap kaniting kapag masusyan, sisyan talapareng kasalanan tamo, at manyad pantawad at pakalulu king hapong Ginoo. Ginoo ikang babyuran, bandilig karing tanam ning tao, Ginoo pakalulu. Kristo ikang uliran, king kapibabatan, magobra para king kakayap ding dakal, Kristo pakalulu. Ginoo ikang mamantabe, king Hortelanong manaya, king pamamungan ning kayang asikan, Ginoo pakalulu. Ing Diyos sa may tutu, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo, dala na katangan sana, king biye alangangga. Manalangin tamo. O Ginong Diyos, keka ang sablang lelangan at ausan mo kaming sumuyo keka. Kapamilataning pamaningat mi, karingkalam ang makapadurot kay kami. Mananasanang ingalimbawa ng San Isidro, agyagan na kaming dakayanan mila, ring danupan, king kay kaming pamangan, at magobra para king kaligtasan na ning meto ketawan. Itinganadwan mi, king kapamilatan ni Ginuming Yesu Kristo ang anak mo, ang mabibi at magari kang bemot ng Banal Espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Pamamasang ibat, king libro ning dapat, daring apostol. Kim pamaglayag ming ibat Troas, mintaking diretso karing Samotracia. Kabukasan tinaglusken Nepoles. Ibat ka rin melaos keng Linob, Filipos. Metong asyudad ning mumunang distrito ning Macedonia. A kolonya na naman ning Roma. Kay ba't ding mapilan ming Aldo, pamanatili ka rin. Mintake kimbebe ilog, luwal ning syudad king Aldo ning Sabat. Balami atin lang sinagoga ka rin, ding Hudyo. Migluklukan kami ka rin, at menaral kami karim babaeng mitipon karin. Ing metong karim babaeng mekirandam kaya kami, yapin Elijah, atawo Jatira, at metong amat tindang telang purpura. Babayang sasambaking Diyos, at ing Ginoo inaslagane isip, ban makiramdam masalese, king sasabihan ng Pablo. Ya ang ponding katubalena, pepabinyagla. Kay bat, peparala na kaming imbitasyon, nga na. Nung tatanggapan niyo ako, tunay akong alagad ng Ginoo.
kukumbiranda kayong tuknang keni kaya kami. At emi apayalyan ingkeyang kumbira. Amano ning Ginoo. Inginu manakit yang tula karingkeyang memalen. Ipagkantayang bayong dalit inginu. Puryanye bosal ding kapulungan da, ring tapat keya. Tumula ka Israel. Uling ning kekang talapaglalang. Uli ning ari mo. Magsaya kayo. Memalen ning Sion. Puryanye ing lagyuna, kapamilatan ning pamanerak, manigtigang kayo, karing tambul at alpa at puryanye. Ing ginuma nakiyan tula, karing kayang memalen, puputungan o kintagumpe, ring mapagkumbaba. Bustan mong magsaya ring memalenin Diyos, king tagumpera. Bustan mong matulang magkanta, karing piyestara. Bustan mong kulisak masikan, pupuri king Diyos. Itiya in tagumpening balen ning Diyos. Mi pako king krus, alang-alang kaya katamo. Inggino mi bangon ning ibat king kutkutan. Ang Ginoo manatili kay kayo, pamamasa aking may pabalitag pangkang San Juan. Jesus nga nakaring kayang alagad, datang yung talasahop, ning espiritu, ning katutuan, ang manibat king ipa, itubod kay kayo ibat king ipa, at siyang mo niya patututungkol ka na ako. At ikayo man mo niya kong patututungkol ka na ako, uli nga kaya bera kayo iba't paking kamumulan. Iti sinabi ko kay kayo, ban eko mila ko pamanalig ka na ako. Iti walagda ko karing sinagoga. Natanging panahon, ing makamate kay kayo, isipan na king susuyuya king Diyos. Adaptan da iti, uling ere balo, ingib pa, ni era ko balo. Dapat sinabi ko la, reting bagay kay kayo, banong datang na yung oras, adaptan da iti, aga na kayo, king sinabi ko no kay kayo. Ing mayap ng balita, ing kaya katamong kaligtasan. Naranasan nyo na po ba yung sinatawag nating religious experience? No, yung religious experience. Yung naramdaman mo, na feel mo na malapit ang Diyos. Buhay na buhay ang Diyos. Feel na feel mo ang Diyos. No, na ang pakiramdam ay yung napapaiyak, o kaya napapasaya, o kaya parang takot. Hindi mo maarok no itong nararamdaman na
Dito po sa ating unang pagbasa, yan ang naramdaman ni Lydia. Isa raw nagtitinda ng purple linen. Ang trabaho ni Lydia. Nang marinig ang pangangaral ni Paul, na-converte siya at nagpabinyag. At ang binungan nito ng kanyang religious experience sa pangangaral ni Paul, ito, inalok ang grupo ni Paul na mag-stay muna sa kanila. Nung tanggapan yung ako, tunay kung alagad ng Ginoo, kukumbiran na kayong tuknang kinike kami. Yun po yung sa sobrang tuwa ni Lydia, o nga naman, si Paul at ang kasama niyang naging kasangkapan ng kanyang pagka-convert, ay inalok ang kanilang tahanan para doon muna sila mag-stay. At siguro ito yung tunay na binubungan ng religious experience. Pag nadama natin ang presensya ng Panginoon, walang ibang direksyon kundi yung paglilingkod. O kaya ng paggawa ng kabutihan, pagpapatawad, kababaang loob. Kaya taliwas po dito sa ating ebanghelyo, yung nasabi ng Panginoon na darating ang araw, itong mga alagad ay papatayin sila. Papatayin sila. At yung pumapatay sa kanila, iniisip nila ay naglilingkod sila sa Diyos. Para sa atin, ang tunay na religious experience, hindi ka aakayin tungo sa paggawa ng masama sa kapwa. Ang tunay na religious experience, na nadamang tunay na presensya ng Diyos, ay hindi ka dadalhin para agrabyaduhin o ipahamak ang kapwa. Bagkus ito'y dadalhin ka sa pagkalinga, pagmamalasakit, pagmamahal sa kapwa. Siguro, itong mga parang kuminsan ginagawa nila yung dahilan na ang pagkitil ay paglilingkod sa Diyos, baka ibang Diyos ang binabanggit nila, at pinapaniwalaan. Baka ang Diyos ng kadiliman, pero hindi yan ang tunay na Diyos na ating kinikilala at pinapaniwalaan. Yung ganyan, hindi nila talaga kilala ang tunay na Diyos. Kaya nabanggit din ng Panginoon dito sa ating ebanghelyo. At daptan deiti, uling ere balo ingib pa ni era ko balo. Sinasabi niya na itong mga ginagamit nilang dahilan na pinapatay itong mga tao dahil they are serving God. Sabi ng Panginoon, they do not know me and they do not know the Father. Sa ibig sabihin, hindi nila talagang kilala ang Diyos. Pag ganun ginagamit na dahilan, ang pagpatay, as though they are serving God. Kasi to be with God is to live in love. And to serve God is to serve one another. Dapat yun po yung maliwanag sa atin. Amen. Ating idulog ngayon sa Panginoon, ating makahilingan, sasagot natin sa bawat panalangin, ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Ipabalmeke kami o Ginoo, ing mi pangakong Espiritu. Banin Iglesia Katolika, anong kenume dinawon imbiemo, itagulaling na ingkeyang sarili, kim pamipasyag, king kekeng kaligtasan, kambening alang sawang kapag malasakitan,
ipanalangin taking Ginoo. Pabalmeke kami o Ginoy, may pangako ng Espiritu. Banding kaya kaming pamilya Kristiyana, anong keno mo nasang patakman ingke kang lugod, maging santungano ning kapayapan, at tula rin sa blang anak, ipanalangin taking Ginoo. Pabalmeke kami o Ginoy, may pangako ng Espiritu. Banding kekeng kayanakan, amaralas maliligalig, paulining dewakan at pamikasala, at king wakas maging paralitikong espiritual, manakit lasanang santungan, at pangakayap king kekang lugod, ipanalangin taking Ginoo. Pabalmeke kami o Ginoy, may pangako ng Espiritu. Baning kaya kaming komunidad Kristiyana, amitipon ngini king lagyo mo, paratiyang magtamasa king manatiling presensya, ning kekang espiritu, ipanalangin taking Ginoo. Pabalmeke kami o Ginoy, may pangako ng Espiritu. Ngini aduan tamo in sarilitang kapagnasan. O ginuning lugod, paralami kay kaming espiritu mo, banisundo na keng patnubayan at pasiknangan. Ing pamamatulan ing kang Espiritu Santo, datang sa king kekeng yato, at tahirano ring sablang tao papunta, king alanggang ligaya. Amen. Manalangin kay pakamalang kapatid, banting kay katamong daw, matanggap yara paning Diyos, ipanglubos mayupaya. Tanggapan sa amin yung dawang kaligamat mo, ikapurit kaligaya ng iyang laliw, kikiratamang ka sa klala at mabilog ng Santa Iglesia. Oy paming miglalang, panuanan mo reting ayin, abungan ng pamananam at pamamupul ding ortilanong kalupan ng San Isidro. Ing pipagalanda, king kaleldo at kauran, yan naman sana maging pamangan at inuman. Amunye kay kaming biye alang kapapusan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing Ginoo manatili kay kayo, At kay Ram Timuri, yat nayo rin puso yu. at nano, king Ginoo, Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tama. di karapat dapat at matulid.
Tunay pin karapat dapat at maturi ding pasalamatan da kang paratit numang karin o ipa, Diyos kingalangang gadubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. King may bangon ng katawan malino ng pepakit, ing kayang sarili, karing kayang alagad, at king akakit da, minukit siya banwa, ban king kayang pamaglukluk, danay mongwanan, apakyagom na yung kaya kaming pangataw, king kayang kadyosan. Ulinita kang beri sa blangkoro, ring anghel, karing banwa, daralit mi kaya kang ligaya lang tuknang, ngaming babye, kapurian kaya ka. Banal, banal yung ginu, Diyos sa mayupaya. Manin daratang kinlagining ginu, Hosana king kakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan. Ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingayin king espiritu mo, ban para kaya kami manyalang katawan at daya. Ng ginuming Heso Kristo. Bayo yami daong kusang lub, king pamaylasa at kamatayan, kinmaning tinapit, te pasalamat siya kaya ka. Pira sune binyene, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga nat kananye. Itiin ka na akong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan, kinwaning kalis, pasibayang pepasalamat kaya ka. At binyining kalis, karing kayang disipulo nga natanggapan niya iti ko nga, minum ko kaniti. Itiing kalis, ing ka na akong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kayat para ka rin sa blang tao. Ban kaya ta may patawaran na rin kasalanan. Napta niyo iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Kamatayan Ing pangasubli mong medye, silbi mo hindemi. Ginong Jesus tatang ka, Ginong Jesus tatang ka, damang kang Inyang inigaganakan miyo ipa, ing kamatayan at pamanyabli na may biyaning anak mo, daram miya kaya kaiting tinapi, ing biyating kalis ng kaligtasan. Layon ming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapang mo ba ming paggamwa mo, king ikaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong ning banal espiritu. Ganakan miyo ipa, isang iglesia mo makalaganap kimeto yato, ban biganap yung ilugod, kambe ng Francisco kaya kaming Papa, at Florentino kaya kaming Obispo, ading sablang pare. Gana ka mula naman di kapatad ming pepaynawan at maninayang sabling miye, ading sablang mayang nabye, tanggapan mo sana, king maligay mong harapan, pakaluluan mo kengan, gawan mo kengang karapat dapat magkamit king bilang angga, ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambe ng San Jose, akayang esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupat kimal mong kaburian, king kaya kabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Jesucristong kaya kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipang mayupayin tutu, kagumning banal espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alanghangga. Ngayon manalang tamit mong kapaniligan at lugod, king ipa, karing amanong tiro ng Ginoo kaya katamo. Ipami at siyo kabanwa, misamban niya ilagyo mo, datang kaya kaming kayarian mo, may paminto ng loob mo kaya tisuli pantibanwa, may kakanan mi king aldoldo, biya mo kaya kami king aldongeni, patad mo kaya kami rinsalan mi kaya ka, Anting pamamatawad ni karimig kasala kaya kami, maya mo kaya paisaw ng tukso. gabos mo kami sa bilang.
Igabos mo kami o Ginoo kisablang marok, malugod mong pagkalubing kapayapan king panawon mi, bangking kasawpan ing kaya kang pakalulu, parati kaming mikabos king kasalanan, at binigtas kisablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesu Kristong kaya kaming talapangabos. Ulit kaya kayo kayarian at kapayapan, at yung ligaya manggamang di kalananda. O Ginoong Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan, lalakwan ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Ay mo sa babalikdan, di kaya kaming kasalanan, aning lawin mo yung kasalpantianan ng kaya kayong iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan at pangking kaburian mo, ika mabibi at magari manggaman, king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginuman tabi, sana kapilan man kaya kayo. At kaya ka, Di pong may kakapatad, may pupugay tamang yaning kapayapan. Kapayapan, kaya kayo nga, kapayapan, kaya kayo nga, peace. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ni Yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ni Yato, pakaluluwan mo kami. Kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ni Yato, ibiyam kaya kami yung kapayapan. Yang malugod at maganakat ang Ginoong ing kordero ng Diyos, sa milalako, king kasalanan ng yato. Noon tamang makakilala at makasadyang tanggap kaya, kaniting banan ng komunyon. Ginoo, ek matampang tanggap kaya ka, dapat sa kasme nga mana mo, tumayap na. Salam
Manalangin tamo. Oy paming malugod, pasalamatan mi iting pamisulusulo mi, king tempat nam at pinupulding ding ortelanong kalupa ng San Isidro, ang kekang parangalan. Ingkayang pamagmalasakit, sumuyo kekat, karing kaparami para ng tao, yan naman sana yung miral, king kaya kaming pamagmalasakit, mupul, king sablang kakanan mi, king aldoldo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Ang ginuma manatili kaya kayo. Bendisyonan ako nga ng Diyos sa may pahintuto, ingib pa, amponing anak, amponing banal Espiritu. Mayari ning kapag masusyan tamo, may tanangin king lugod at kapayapa ng Kristo. Salamat, King Diyos. Dakal po salamat at maya poras, magandang araw, marami pong salamat. Sinubli ang